Halo teman-teman, saat ini saya sedang berada di Pasar Burung Depok Solo. Pasar burung terbesar di Jawa Tengah ya teman-teman. Ada burung apa saja? Yuk ditonton videonya. Saat ini saya berada di kios Pamuklis yang berada di lantai dasar. Di kios ini ada beberapa puluhan jenis burung kicau, teman-teman. Hampir setiap hari datang stok burung baru. Di kios ini juga bisa kirim-kirim keluar kota ya teman-teman. Untuk burung strawberry kit 80. Untuk burung parkir sepasang 80.000. Ada jenggot nggak om? Jawa. Untuk burung leci bustomi mulai dari 45.000 untuk ecernya. Untuk burung ledekan laut 220.000. Untuk burung SRDC ecer 140.000, proto 150.000. Untuk burung kerap basi 100.000 ecernya. Untuk burung kepodang NTT 250.000. Harganya berapa mas? Untuk burung jalak kapas 50.000. Apa mas? Kepala hitam.
butet 200.000. Untuk burung cicak kelis 40.000. Untuk burung keisi lokal 125. Untuk burung kutilang harga 20.000. Untuk burung pakur 75.000. Tangkur 75.000. Di pasar burung Depok ini sebenarnya masih banyak jenis burung yang lain. Burung yang sudah gacor pun ada di sini. Tetapi karena keterbatasan waktu, jadi hanya sebagian kecil saja yang saya syuting. Pasar ini buka setiap hari ya teman-teman. Tapi lebih ramai jika teman-teman kesini hari Sabtu atau Minggu. Oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya. Terima kasih yang sudah menonton sampai habis. Ya, 6 loh.